Pengalaman saya dulu saat gatal tenggorokan, dada sakit akibat batuk kering yang lumayan parah, orang tua saya dulu tidak buru-buru untuk bawa saya berobat ke dokter, apalagi beli obat di warung. Saya masih ingat sekali, terutama ibu saya yang selalu pertama buatkan saya ramuan herbal. Waktu itu saya dibuatkan ramuan herbal dari dua jenis bahan tanaman dan terbukti mujarab. Saya akan tunjukkan bahannya. Coba perhatikan baik-baik dan diingat. Nah ini ya, pertama talas hitam liar, kedua jahe sebesar jempol kaki. Sebelum saya lanjut cara pengolahan, tolong bantu bagikan video ini supaya manfaatnya bisa dirasakan oleh orang banyak. Kita ambil secukupnya dan cuci bersih. Kita potong-potong. Kita rendam selama 10 menit dengan menggunakan garam ya, supaya gatalnya itu hilang ya. Sambil menunggu, kita parut jahenya. Kita bungkus talas yang sudah direndam 10 menit ya, menggunakan garam. Di sini kita tambahkan jahe ya. Kita aduk sampai merata ya. Kita panggang di atas kompor dengan api yang sedang. Kita balikkan dulu ya. Sudah cukup, kita angkat. Nah, seperti ini ya teman-teman. Saat kita mau makan, kita bisa tambahkan garam lagi ya, secukupnya. Bismillahirrahmanirrahim. Tidak lama setelah saya konsumsi dua bahan herbal ini, rutin selama 2 hari, alhamdulillah batuk kering saya membaik dan sembuh ya. Seperti itu. Terima kasih.